Ia o te katalofa atu nei tai au manuia. Le voi ua motu I langi le tātou whasangi le tātou tapau le langi. Ia tauia ina ia sila whonga alofa mai le tātou tua man malo. Nei tai au liunga lua. I le whero inga le tātou tu malo. Ia ua foi le whio mai o le tātou malo. Ia, le whionga mai tai pānmia, e wape foi le whionga le sui pānmia. Whionga le whongtalai, ma le sui whongtalai. Ia, a whio min star kapeneta, min star longolango. Ia, meise, ia, vaenga whai le whātua tua le tua Samoa utasi. Ia, le foi ua a whanga potpoto le tātou tu malo. E wā le whio ale maulu mo la inga ma le ngafo sanga toe ma le tūlo sa tu mfono. Lau tō whai le wā ulu na whai le lima ia te oe a inga e whā Faleata. Ia, wabe foi le whio lalo le tuitonga. Lau waki moko paa ma le whalsata laua. Ia, le mawe ese o le mamalu o le tātou tunu o mwhai o na poto mai nei tai au liunga lua. E mei se ai o I tātou umalawa o lo wanga waa. E palo taina le tofi whaipula le tumalone o Faleata wha. Ao sina o le tātou tumalo. Mali I mwhai launga o Faletua matausi sa o au manga le malosi o le tumalo. E mei se ai o whawhengainga taulangi. O le tātou tumalo lo whanau no manu le tua. Ia, ma te talo wā se manuia o Faleata. Ia, meise le whainga malo. O te vene am noe mo le tuele nganga whaftai. I lau whionga I le taita. O le vaenga whawhai o le whatuatua I le tua Samoa utasi. Ma vaenga umalawa o le vaenga whawhai. Ia nei tu umalawa. Lau whionga te mai tai pālmia. Ona o le talia o au e vea se sui tau bāt whinga pālota nei. E wau te lofo e te leani si sa I e rei lato mana o e fia a vea masui. Tauva peitai. Ia whaftai o le ua. Wana o au an sui. Ia masau whapea le skako pāloka wai le se sui o le si vanga whau whai. Awane. Tato tumalo walawa lo tau silafia il tulanga lea wo o yel tato tumalo. O te leto e tau whamatalaina. Leo sao noa le fionga e te maitai palmia. A lau te talo le tato tumalo. A mai lo tō whatutuanga o te tau a Vena ai le tofi o tātou tumalo I teimi o toi nei paia inga. Faleata wha o le manuia leo le tātou tumalo. E leo seisi ai tu. Tātou se e atu whenga malo al whatuatua le atua Samoa utasi. E tātou te whalau ai. Mo tātou nuti mea whātasi ai. Mo tātou whaitonu whātasi mal malo. Mo tātou whautuaina fo il malo. Ia leo tau sa whawhonga sa unanga pālimia. Mai te pālimia. E mana o mia nen fōl nei o Faleata wha. Ono nisi fufuanga aluan mamau. Al whala whainga malo al whatuatua le tua Samoa utasi. Mai e leo se mea whainga o fiel wha mawai ese mai le hita pipi a e fo I mai e whain pālota. Leo se mea whainga o fiel. A o lo loto tele. O te alu ese mai. Ano o lo whal tātou tu malo. E leo se sia mea. E leo whai mo au. E uma au tai au. A o tātou tu malo. O le manuia lea. Au ku mai. O ke whau kua inga al pālimia man malo.
Ia si ilunga ka ilua miliona ka usanga kupe mai fa kinga el malo. 2 million, not 1 million. Ko fanga luan maonga e. Fai le leila wa kinga e. O lau polo keki, o le lumana ina lau. E o ai ngā kinga e so se mea lava. Self earn money, you know. Ole a whape fina ngalo e tato tu malau te toi tūlai mai. E le koe mai maua lo ke mio ke aruangi fongo ko miki a whapalmeno ke iai. Lau concentrate i polo keki a kako. La control e au polo keki. E ke sau sao e a ke au whelo polo keki. O le an me karsanga iai. Io kona kede, maua. So se mea lava. Ia, tata tu malo, se o ko masangi ia kia. O ale angen ka ko ngofo mai a o fiku suka se o ka sanga. O ka ko mafuka mai lava. O mavai ako ko kua mo ko makua sa mako fa fe ngai. De no fo ulu ya sepi de uso ulu kingi de wai nei. Sa wai ya un mose fa solo mai ia nga nofo. De sua fa ulu. Fa pe foi nga fo a koe ya pepe. Sa wai de kako ainga ya le kulua sa kumafongo. Wa kolus fulvalu ngai tau sanga o matai. Tau si kako ngu umarga ko kumalo. O lau talo ni tai au. Tatu tu malo faul falea ulo loto. I lau palota. Ia, manuia tele lau fai ngā whitpiringa tatu tu malo. Ia, whatasi atu le tuai. Aua le vel fai ngā palota. Ma mea ngungu el ko au kako ngu, mal kako kumalo. Tato walo fia fia el tato fai ngā whitpiringa. Lai sila fonga o le tua. Ia file mul tato fai ngā palota. Ma ia awa i maile nganga pa ia o le tua el tato fai ngā whitpiringa. Tato tu malo, ia manuia le whaftaitele lau fianga i le mai te panbia ma le ainga kapeneta ma le tato whainga malo, pa ia wa mwhai ona fia mai nei a fia fi. Ia, mai kalunga whaia o media conference mga o fesidi mai a o lau kali a, I'm confident. Ia, ele suia sa kali, nei fwel tai au ma le aso ngei, I am confident to win the by-election. But we are telling the Faleata, God bless everybody. Faleata fa, leo lenga.